Est-ce que tu sais ce qu'elle a? J'entends des sons. J'ai l'impression que c'est en fonction de la lumière, tu vois. J'ai un étau dans la tête. Plus on va l'exposer à des lumières différentes, plus on va avoir des sons différents. Frère, les gens ils vont être hypnotisés par notre musique. Elle est plus chaude du tout. Elle va être chaude. Elle est plus chaude. Elle va être chaude, je te dis, elle va être chaude. Non, arrête! Suis-moi, on va y arriver. Et ta Lou, dans une semaine, elle ira mieux.